Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post ne'ebé mak nafatin partisipa iha informasaun liuhusi Televizaun Timor Post iha lokraik manek ida-ne'e, iha ona ita-nia bainaka espesiál ida ne'ebé mak sei lori ita hodi koñese liután saida maka dezenvolvimentu produtu ba sustentabilidade ekonomia no mina nian. Tanba ne'e, benvinda ba ita-nia prezensa iha Timor Post. Di'ak, ha'u-nia boa tarde, no mós obrigada barak ba TV Timor Post nian ne'ebé mak konvida la'o hamutuk mai iha estúdiu. Ya, ita sorumutu loraik ida-ne'e ita atu ko'alia liu kona-ba dezenvolvimentu alternativu hafoin mina. Tuir semináriu ne'ebé mak ohin realiza, ita bele fahe uitoan koñesimentu kona-ba relasiona ho tópiku ne'ebé mak ohin ita iha semináriu ohin ne'ebé mak hala'o. Di'ak, dala ida tan boa tarde ba haree-na'in sira husi TV Timor Post ninian, no mós rona-na'in, maluk rona-na'in sira hotu. Ami apresia ba konvite ida-ne'e, hakarak esplika uitoan kona-ba objetivu husi semináriu ida ohin loron, relasiona ho tópiku dezenvolvimentu alternativu hafoin mina. Razaun ida ohin ne'e tanbasá mak ami levanta tópiku ida-ne'e sai hanesan headline ida iha ohin loron, tanba ita-boot sira hatene katak daudaun ne'e ita iha prosesu da períodu eleisaun parlamentár. Entaun públiku iha direitu tomak atu hatene informasaun atualizadu no mós informadu ho informasaun reál ne'ebé maka iha ita-nia nasaun ne'e hasoru. Entaun ami konvida maluk sira husi sividade akadémika, maluk sira sivíl sira, partidus polítikus sira, governante sira, inklui mós ajénsia autónoma balun, no mós ministériu relevante sira hanesan MPM, no mós IPZ, no mós maluk sira hotu-hotu, inklui setór privadu, no mós estudante sira, ne'ebé mak hola parte hotu iha sira dezenvolvimentu Timor nian ne'e, atu bá partisipa iha ne'ebá, atu fahe informasaun ba malu. Entaun, ohin ami-nia panelista iha na'in-tolu, ida mak husi La'o Hamutuk rasik, rua seluk ne'e, ida husi sividade akadémika UNTL, maun Mateus, no mós ida fali husi setór privadu mana Luli, ne'ebé mak ho objetivu ida atu fahe informasaun husi perspetiva diferente. Sosiedade sivíl, hanesan husi La'o Hamutuk, ami aprezenta situasaun reál ne'ebé mak ita hasoru, liuliu kondisaun atuál ba iha ita ninia informasaun sira relasiona husi ita-nia reseitas fundu petrolíferu, inklui kondisaun atuál sira ne'ebé mak ita-nia nasaun sira hasoru hanesan dadus pobreza multidimensionál sira, fahe ba públiku, no mós alternativa balu ne'ebé mak ami fornese iha sorumutu ida ohin loron. I depois sira seluk ne'e fali maka husi parte setór privadu ninian, haree took perspetiva husi sira-nian ne'e, mais ou menus lakunas, dezafiu saida mak sira hasoru, no mós sira fornese sira-ninia oinsá mak governu bele investe. Ne'e ohin komprehensif loos, hato'o husi mana Luli, hanesan prezidente CCITL nian, no mós husi parte akadémika nian mós mensiona kona-ba oinsá atu dezenvolve komunitária, liuliu husi empodera sira iha edukasaun, empodera sira iha setór sosiais, no mós ekonomia. Hirak ne'e mak ohin ami konsege halo duni diskusaun ida ke di'ak, sesaun rua no iha saida, iha partisipasaun ne'ebé mak interesante tebes husi ita-nia partisipante sira, no sira mós entuziazmu loos atu husu pergunta ba iha oradores sira, no sira buka atu hatene, no sira koko atu lori mós perspetiva seluk, hodi hanesan, fahe hanesan rekomendasaun ida ba panelista ohin. Entaun, saida mak ohin ami haree katak iha hanoin ona ba iha ita-nia partisipante sira ohin atu fahe tan, espanda tan informasaun ida loloos. Seluk maka hanesan informasaun ida ba iha públiku antes hola parte ka ezerse funsaun iha festa demokrasia ne'e, pelumenus sira bele iha ona informasaun ida natoon para sira bele kestiona ba iha kandidatu governante sira ka partidu polítika sira. Ne'e maka ami-nia objetivu ohin loron. Ita liga ba objetivu ne'e, ita foka ba fundu petrolíferu. Ita haree katak agora daudaun ne'e ita-nia ekonomia rai-laran, ne'ebé mak nia tendénsia ne'e fokál, nia ekonomia ne'e bali fundu petrolíferu. Husi NGO la hamutuk nia hanoin ne'e, haree ne'e, oinsá fundu petrolíferu ne'e, nia vantajen atau nia ba ekonomia rai-laran ne'e agora la'o oinsá. Tanba ita-nia rekursus barak liu mak uza husi fundu petrolíferu. Hanesan ita hatene katak dezde kedas kuaze dékada rua ne'e, nasaun ne'e finansiamentu tomak ba iha ita ninia dezenvolvimentu ne'e, maioria mai husi fundu petrolíferu. Sin. Liuliu fundu úniku ne'ebé maka grasa Maromak nian ita hetan tiha, depois ita koko atu konverte nia ba iha osan, depois finansia liuhusi, finansia ka injeta liuhusi instrumentu be Orsamentu Jerál Estadu iha kada tinan. Ne'e ita labele nega, no ita mós labele ignora katak fundu petrolíferu ne'e fundu ida ne'ebé mak mai husi rekursus não renováveis. Rekursus não renováveis ne'e rekursu ida ne'ebé mak katak labele sustenta ba tempu naruk ka labele atu renova. Entaun, dalan úniku ne'ebé mak ami hanoin katak saida maka ita tenke haree ona, tenke toma ona atensaun katak atu multiplika ita-nia fundu ne'ebé mak iha ne'e ba iha setór seluk, ba iha fundu seluk, ami ita-boot rasik mós ohin mensiona kona-ba dependénsia maka'as boot, kuaze 80% e tal ne'e mai de'it husi fundu petrolíferu ne'ebé mak injeta ba Orsamentu Jerál Estadu. Entaun, ida-ne'e halo ita dependénsia boot loos ba iha ita-nia fundu úniku ida-ne'e. Ninia kauza mak saida, kuandu kauza mak kuandu ita la konsege atu investe ba iha setór seluk, ka fonte finansiamentu seluk, ka hanesan setór produtivu, klaru katak ita nafatin depende. Entaun, nia problema mak saida, nia problema wainhira fundu petrolíferu ne'e ita uza hotu ona, ka ita hanesan hasai hotu ba cash, depois ita uza hotu ona, ita la konsege atu multiplika nia ba fali iha setór seluk, ka fonte rendimentu seluk ne'ebé mak bele finansia ita-nia Estadu. Fatór seluk ne'ebé maka ohin ita temi dehan, ita atu implementa fali selain husi fundu petrolíferu nian, ne'e? Fatór ne'ebé mak ita sei hatene ne'e, fatór-fatór sira hanesan atu ba dezenvolvimentu ekonomia rai-laran nian. Fatór. Fatór ne'ebé mak halo buat hirak ne'e. Sin, to'o sin. Loron sin. Ita hatene katak ita-nia nasaun ne'e polítika, inserteza polítika ne'e hanesan afeta maka'as loos ba iha ita ninia dezenvolvimentu rai-laran ne'e, sin, primeiru. Segundu maka willingness ka ema bolu dehan be vontade sériu husi governu sira. Vontade sériu husi governante sira. Razaun tanba saida mak ita dehan hanesan ne'e? Ita-boot hatene katak sira ukun kuaze dékada rua hafoin de ita ukun an iha 2002. To'o ohin loron ne'e seidauk iha mudansa signifikativu ba iha ita-nia rain. Saida, pergunta ida ne'ebé mak ohin ami iha semináriu mós ami mosu ne'e mak, tanbasá mak to'o ohin loron ita sei nafatin husu pergunta tanbasá? Tanbasá mak nasaun ne'e nafatin hanesan ne'e? Nusá mak la iha alternativu? So, hanesan loos katak ita ne'e la iha ona dalan. Klaru katak ita hatene katak wainhira governu rasik mai ho ambisaun polítika de'it mak domina iha governasaun, entaun susar loos atu sira identifika ida ne'ebé mak prioridade ba interese komún. Ida-ne'e mak um dos fatores ida halo com que sira foku ba iha ita ninia programa fiskál kada tinan ne'e la responde ba iha komunidade sira-ninia hakarak, ka la responde ba iha saida mak urjénsia loloos iha ita-nia nasaun ne'e presiza. Maioria ba de'it iha oinsá mak bele fulfill ka preenxe fali, saida, ajenda polítika husi partidu ne'ebé mak ukun. Ne'e la'ós ko'alia iha governasaun ida agora, maibé la'o hamutuk ami sempre kestiona ida-ne'e, ne'e hahú kedas ami estabelese iha 2000 iha momentu ne'ebá, no hafoin de Timor ukun an. Ita haree katak hafoin de governu foti osan husi fundu petrolíferu iha 2005 mai, liuliu iha 2008 wainhira sira foti osan aas ne'e, to'o ohin loron ita seidauk haree mudansa signifikativu. Ne'e mak ami haree, no, tanba se indikadór sira mak ami hatete katak dehan la iha mudansa signifikativu. Se ita-boot sira bá karik iha dadus husi ajénsia rai-laran, hanesan be estatístika ne'ebé mak agora transforma ona ba INETL. No mós husi ajénsia internasionál sira ne'ebé fó sai dadus kona-ba pobreza multidimensionál, no mós malnutrisaun, inklui mós inseguransa ai-han. Hirak ne'e sei iha hela kondisaun ne'ebé mak grave. Ne'e atu dehan katak sá, ne'e atu dehan katak ita seidauk fornese kondisaun ida loloos ba ita-ninia povu ida hanesan sentru ba desizaun. Ne'e hanesan ne'e. Loos, ita liga uitoan ba polítika rai-laran agora. Agora daudaun kan matéria, primeiru matéria ne'ebé maka ita-nia polítiku sira uza maka fundu petrolíferu. Iha sira-nia ámbitu diskusaun ba iha palku kampaña nian, ida-ne'e sai primeiru lugár, matéria primeiru ba partidu polítiku sira. Bele ita fahe uitoan kona-ba se problema hanesan ne'e kaitan ho ita-nia ekonomia rai-laran ne'ebé mak agora la'o lunguranga hela, seidauk pozitivu katak komunidade atau povu sente hakmatek husi rezultadu sira-ne'e. Oinsá ita-boot sira-nia haree no ita-boot sira-nia dadus ne'ebé mak hatudu katak to'o iha porsentu ida-ne'e, populasaun ida-ne'e mak sei, ita-nia populasaun, kuaze populasaun sei menus ba malnutrisaun, problema malnutrisaun, atau problema saúde no ambiente, no alimenta, ai-han sira. Rezolve. Rezolve. Ita-boot sira iha dadus ka lae, dadus ne'ebé mak akuradu. Ya, hanesan ita hatene katak agora ne'e, ita-nia kondisaun malnutrisaun ai-han króniku ne'e, kuaze labarik ki'ikoan ne'ebé mak ho idade 5 anos mai kraik ne'e sei hela 45 e tal por cento. 45. Ne'e dadus, não? Dadus husi ajénsia internasionál sira hanesan fó sai ona. Depois dadus ida seluk, mak hanesan pobreza multidimensionál mós fó sai dehan, ita-nia pobreza multidimensionál iha UNDP sira-ne'e fó sai katak ita nafatin hela ho 48,3%. Pobreza multidimensionál. Entaun, ida-ne'e ne'e ita hatene katak kondisoens sosiais sira ne'ebé mak ita-nia nasaun ne'e hasoru. Razaun ida tanba sira mak ita konsidera ne'e problema. Ita-boot imajina took agora daudaun ne'e labarik sira-ne'e agora hela ho tinan 5 mai kraik ho kondisaun malnutrisaun. 10 anos mai, tinan 10 mai tan sira-ne'e sai hanesan joven ona. Oinsá mak ita bele orgullu hatete katak dehan ita-nia labarik joven sira-ne'e mesak produtivu, matenek, IQ joga de'it, hanesan ne'e, i depois mesak ema ne'ebé mak saudavel. Se bainhira sira agora tinan 5, sira-nia kondisaun malnutrisaun. Ne'e kondisaun seluk ida, kondisaun ida. Agora ida fali mak pobreza multidimensionál. Ita-boot imajina, ita gasta milhões barak. Ita iha 1.3 i tal. No mós maioria ita-nia populasaun la hela iha Dili. Sira hela iha munisípiu. Liuliu áreas remotas. Entaun ita hatene katak se ho osan ne'ebé mak ita hetan husi fundu petrolíferu, loloos, se ita haree katak ba iha balansu entre porsaun populasaun ne'ebé mak iha, ho riku ne'ebé mak ita iha, loloos bele kobre bainhira iha seriedade. Loos ka lae, bainhira iha seriedade. Mas tanbasá mak ida-ne'e nafatin akontese, depois dadus sira nafatin hatudu númeru boot. Piór liután agora ita iha inseguransa ai-han króniku ho 22%. Liuhusi IPC ninia relatóriu ikus ne'e. Ne'e hatudu katak sá, ne'e hatudu katak iha ka lae investimentu sériu ba kondisaun sira iha husi setór sosiais sira. Ne'e mak saida, ne'e mak edukasaun, saúde, no mós bee moos, no saneamentu, inklui agrikultura, setór produtivu. Razaun tanba sira mak ami dehan hanesan ne'e, tanba sira mak ami dehan katak governu la iha seriedade, tanba iha proporsaun Orsamentu Jerál Estadu iha kada tinan ne'e, kuaze setór sira ohin ha'u temi ne'e, la boot liu 15%. Edukasaun iha de'it 9%. Saúde iha de'it 5%. Bee moos no mós saneamentu iha de'it 1,2%. I depois ida fali ida agrikultura, ida ne'ebé mak setór produtivu bele sai fali hanesan fonte rendimentu seluk ne'e, ne'e hetan de'it 2%. Estagnante kuaze husi dékada hira nia laran. Entaun ita atu dehan saida? Ita dehan katak sériu ka lae. Ita-boot imajina husi proporsaun Orsamentu Jerál Estadu kada tinan ne'e, maioria husi osan iha kada tinan ne'e barak ba liu iha gastus rekorrentes ka barak iha funsionamentu mákina do Estadu, ba iha bens e serviços, saláriu e vensimentu, no mós transferénsia públika. Entaun, se kuandu atu habelar fali despeza públika, hodi ignora tiha fali dezenvolvimentu ida loloos, dehan konsidera katak povu hanesan sentru, atu to'o iha ne'ebé uza to'o osan fundu petrolíferu ne'e hotu mós, bainhira sira la iha seriedade, kondisaun povu sira-nian mak hanesan ne'ebá nafatin. Tanba ne'e mak ohin iha ami-nia semináriu ne'e, ami hanesan objetivu seluk ida husi ami-nian ne'e maka atu públiku hatene kestiona ba iha partidu polítiku sira, kona-ba sira-nia seriedade husi ida-ne'e. Tanba ita-boot hatene, agora daudaun ne'e, estigma ka, buat ida be, lema ida be sira fó tun, fó sai dehan sá, ai kakeu, ai parapa, ai matan-dukur, buat sira-ne'e, sira fó sai ba iha públiku, para públiku labele bá rona sira-nia programa. Ba la'o hamutuk ami hanoin katak kampaña ne'e oportunidade ida atu rona. Se wainhira sira promove fundu petrolíferu, ó bá rona. Ó bá rona para ó hatene. Kualkér partidu ida ó bá rona. Soe tiha hanoin ida dehan ai kakeu, ai parapa, ai matan-dukur. Soe tiha para bele bá rona informasaun. Sira-nia seriedade atu hato'o programa no mós implementa programa ne'e, sira-nia projesaun ne'e to'o iha ne'ebé. Sériu ka lae? Se la sériu, ha'u la hili nia. Ida-ne'e mak objetivu ida ohin husi semináriu ami-nian. Oke, ohin ita rasik temi dehan, se la'o hamutuk ne'e haree katak governu la iha seriedade ba nia programa ne'ebé mak atu atinje tinan 5 nia laran ne'e. Ya, tinan 5 nia laran ne'ebé mak kaer ukun. La seriedade ne'e ita haree husi parte espesífiku ne'e saida. Tuir la'o hamutuk ne'e haree. La seriedade ba iha parte ekonomia, atau la iha parte agrikultura nian, atau se ita-boot temi, atau tanba ita haree kona-ba infraestrutura, mais ou menos 50% atau 60% la'o, mezmu balu aat. Kona-ba eletrisidade, 50% atau 45%. No bee moos, no bee parte saúde nian mak menus. Ita haree. Tuir la'o hamutuk ne'e haree, la seriedade ne'e iha parte saida tanba. Oke. Tanba ita haree katak husi tinan, ukun husi tinan 5 nia laran, buat barak mak la'o, mungkin iha la'o hamutuk nia dadus hatudu katak ida-ne'e la imparsialidade atau la iha seriedade. Bele. So, ita-boot sira bele haree katak desde kedas iha 2005 hafoin de ita hetan tiha Fundu Petrolíferu ne'e, to'o ohin loron mós ita nafatin finansiamentu boot liu mai ne'e husi Fundu Petrolíferu. Ne'e atu dehan katak dependénsia husi Fundu Petrolíferu nafatin boot. Agora, la seriedade ne'e haree husi ne'ebé? Reseitas doméstika de'it. Reseitas doméstika de'it ohin loron labele kobre ona saláriu vensimentu. Saláriu vensimentu, ba selu profesór sira mós ita labele kobre ona. Ne'e reseitas doméstika. Tanba reseitas doméstika iha kada tinan ne'e, liuliu ida agora tinan ikus ne'e, hetan de'it tokon 190. Ka 190 milhões. Ida-ne'e ki'ik loos atu kobre saláriu vensimentu ida ne'ebé mak 200 e tal milhões. Ne'e, ita haree katak défisit boot loos tiha ona. Ne'e ida. Seluk mak ita-boot hatene katak to'o ohin loron mós ita-nia dependénsia ba importasaun ne'e boot loos. Agora, se dependénsia ba importasaun boot, sé mak garante katak hahán sira ne'ebé mak importadu mai ne'e mesak nutritivu ba ita-nia oan sira? Iha tempu hanesan ita sofre hela malnutrisaun. Ai-han di'ak ne'e mak baibain ema bolu dehan ai-han orgániku. Agora, ai-han orgániku ne'e estimula di'ak ona ita-nia nasaun ka lae? Di'ak ona ka lae? Se bazeia ba dadus, produsaun be rai-laran ninian mós hatudu katak iha kada tinan ne'e, em vez de sa'e hela, tun. Tun. I kuaze hanesan fali ho tinan hirak, hanesan dadus de ikus husi produsaun batar ne'e, hare ho batar, komoditi ida batar ho hare de'it. Batar ho hare de'it iha 2019, ho 2009 ne'e hanesan. Atu dehan katak sá? Atu dehan katak, quer dizer que la iha investimentu sériu iha ne'ebá. Tanba dadus hanesan hela, de facto dadus hanesan hela, la iha mudansa. Ita kuandu dehan dezenvolvimentu sériu, wainhira dadus sira-ne'e iha mudansa. Agora, seluk, razaun seluk sira dehan katak dehan, ita-boot ohin mensiona kona-ba edukasaun. Edukasaun, ita-boot sira bele asiste, se wainhira ita haree Dili ba iha parte Becora, iha de'it sekundáriu, pré-sekundáriu, barak de'it mós iha kondisaun ne'ebé mak, infraestrutura ne'ebé mak ladún adekuadu. La fasilita estudante sira atu bele iha ambiente ida ne'ebé maka bele aprende, ho aprendizajen ne'ebé mak di'ak. La iha biblioteka ne'ebé mak adekuadu. La iha manorin, la iha fatin ne'ebé mak adekuadu ba manorin-na'in sira. Entaun kondisaun hirak-ne'e la'ós dehan katak ne'e kondisaun simples. Hanesan ha'u dehan katak, wainhira nasaun ida atu dezenvolve, nia labele sadere de'it ba iha setór ida. Pelumenus nia liuliu hanesan rekursus umanus. Rekursus umanus ne'e pilár importante iha nasaun ida. Hanesan ohin ha'u dehan katak sentru. Se wainhira ó atu gaba an dehan ó-nia ema matenek, mas se kuandu ó kondisaun edukasaun ne'ebé maka ladún favoravel ba sira, ó atu ko'alia dehan saida, ó orgullu ho ó-nia ema ne'e iha ne'ebé? Seluk maka dezempregu ne'ebé mak nafatin sei ita dehan karik, sei iha númeru ne'ebé mak boot, maski ita dehan husi dadus ida ikus liu ne'e LFS nian fó sai dehan 12% hira ne'e. Maibé ida-ne'e ba ita haree katak kondisaun ida-ne'e ita labele orgullu, ne'e la'ós kondisaun ida ne'ebé mak halimar. Seluk ha'u hakarak ko'alia tan iha ne'e mak kona-ba fasilidade ba iha be saúde ninian, koitadu. Saúde nian ne'e ita haree katak, se ita mai iha Dili, ita bele dehan katak Hospital Nasionál ne'e kala di'ak uitoan. Maibé ita ba iha áreas remotas, ita-nia inan sira ne'ebé mak isin-rua ne'e, sira atu ba partus de'it mós, sira presiza la'o quilómetros por quilómetros. Ne'e atu dehan katak saida, atu dehan katak setór interligadu sira-ne'e seidauk iha atensaun boot. Povu la presiza estrada, autoestrada, ka jalan tol ne'e. Povu presiza estrada rurál ne'ebé mak adekuadu ba sira. Povu la presiza be saida, fasilidade ne'ebé mak tenke hanesan ho nasaun sira iha hanesan Amérika. Povu presiza fatin sentru saúde ne'ebé mak kondusivu. Kondusivu. Hanesan ida-ne'e de'it, simples de'it. Entaun ida-ne'e ne'e iha ona ka lae? Se kuandu ita-boot sira hanesan média, ita-boot sira rasik mak besik liu iha komunidade sira. Ita-boot sira mós bele sente halerik sira husi ita-nia povu sira-ne'e, to'o ohin loron sei nafatin ka lae? Agora, ba ami la hamutuk mak hanesan ne'e. Hili desizaun ida agora iha períodu festa demokrasia ne'e, ne'e deside ó-nia futuru. Se kuandu ó deside sala iha agora, ó mós sei deside sala iha ó-nia futuru. Ya. Ita liga fali ba iha loron 23 Setembru, fulan Setembru 2015, governu, oitavu governu halo planu ida ba ODS ho planu dezenvolvimentu sustentável. Sustentável. Ho ODS, oh, PED, planu estratéjia dezenvolvimentu nian. Husi 2015 ba to'o 2030. Ne'ebé mak 2011 ba to'o 2015. Dala ruma ita-boot hatene kona-ba ida-ne'e karik, ba bele esplika tanba ne'e ligadu ho kondisaun no ekonomia. Agora, primeiru hanesan ne'e, iha momentu ida 2011 to'o 2030 ne'e, ita-nia presu mina mós iha momentu ne'ebá aas. Ita-nia presu mina iha investimentu ne'e aas. Tanba sá mak dehan aas, iha momentu ne'ebá presu mina wainhira ita fa'an ne'e iha cento e tal per barril. Cento e tal dólares per barril. Iha momentu ne'ebá. No iha tempu ne'ebá kedas, ita mós formaliza ita-ninia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011 to'o 2030. Entaun, mehi hirak ne'ebé mak ita tau iha ne'ebá ne'e, ho mehi ida ne'ebé mak aas. No ita la hatene sé mak formaliza. La hatene, ne'e ita asesór ka, asesór internasionál sira ka, hirak ne'e ita la hatene. Maibé, kalkulasaun iha mehi ida momentu ne'ebá ne'e, ho mehi ida momentu ke folin mina ne'e sei iha hela cento e tal dólares per barril. Maibé ita la iha hanoin ida, ho kondisaun ida, ho hanoin ba iha tetu, bainhira investimentu sira inklui presu mina ne'e, ita labele kontrola. Hanesan agora, 20 e tal per barril de'it. Agora, iha momentu ne'ebá ita-nia mehi ita tau katak iha 2030, ita bele to'o ona iha ekonomia, ita-nia populasaun hotu-hotu bele to'o iha middle income country. Maibé, iha momentu ne'ebá ita mehi cento e tal per barril. Agora ne'e sei relevante ka lae, se ita ko'alia ida-ne'e. Se wainhira ita ko'alia ita-nia mehi ne'ebá atu realiza, bainhira setór báziku sira-ne'e ne'e la iha ona kondisaun ida, ho defisiénsias oioin. Wainhira ita konsege rezolve ona problema sira-ne'e. Mas se kondisaun sira-ne'e nafatin hela ho halerik hela, ho kestaun sira-ne'e, sé mak garante dehan ita bele to'o iha middle income country ne'e. Nasaun ne'ebé mak ho rendimentu médiu ne'e. Agora, ba ami la hamutuk katak wainhira planu estratéjia ida mak la kontestualiza, la haktuir ona ba kontestu ida atuál, bele troka. Ida-ne'e la'ós Bíblia bele troka. Dala ruma ita hanesan foku tiha ba, depois ita hanesan, oh, labele ne'e hakerek tiha ona, ne'e tudu. Lae, ida-ne'e ita presiza fleksivel uitoan iha polítika. Polítika dinámika. Entaun ita presiza fleksivel iha ita-ninia polítika sira. Polítika dezenvolvimentu. Atu labele metin ho ida, mas ba buat ida ne'ebé mak ita labele konkretiza. Di'ak liu, ita halo mudansa, bazeia ba ita-nia karakter, kontestualiza ho ita-nia kondisaun, para ita labele mehi ho fantazia. Ita labele mehi fali hanesan iha fali mehi nia laran. Mehi nia laran. Maibé pelumenus ita kaer ba iha populasaun sira-nia hakarak. Populasaun sira presiza liu mak ida bele toka ba sira-nia moris. Maibé ita, ohin ita dehan labele, bele muda la'ós tanba Bíblia. Maibé ida-ne'e kan tama tiha ona planu ne'ebé mak naruk. Ida-ne'e sai hanesan matadalan ida futuru. Tanba sira tuir John nian rasik kan hatete katak ida-ne'e sai hanesan planu ba futuru ona. Maibé kuandu la realiza, ita bele muda. Agora ita haree situasaun agora. Situasaun agora, liuliu foka ba reseitas petrolíferu. Ne'ebé mak hatete katak nia sei hotu. Informasaun ne'ebé mak espalla ita rona katak nia sei hotu. Agora daudaun governu la implementa hanesan ba planu seluk, ne'ebé mak atu ajuda se bainhira reseitas petrolíferu hotu. Oinsá ita-boot sira-ne'e? Ba ami-nia hanoin mak hanesan ohin katak ida-ne'e la'ós be, ema bolu dehan dokumentu be, dokumentu ne'ebé mak labele iha mudansa. Presiza fleksivel no mós haktuir ba kondisaun atuál. iha revizaun. Maski tempu, planu ba longu prazu, maibé sempre iha revizaun por kada tinan hira, wainhira depois de implementasaun, kuandu ita haree ladún favorese ba iha saida mak ita hakarak, ita presiza haree took fali lakunas ne'e ne'ebé. Ida-ne'e mak presiza halo avaliasaun ba iha ita-nia polítika sira. Muda iha estrutura fiskál sira. Muda iha programa estruturál sira, ekonomia ninian. Ne'e ita tenke muda, ne'e frankamente ita tenke ko'alia katak ita tenke fleksivel. Ita, deskulpa, ita esplika lai ba estruturál fiskál ou estruturál anuál nian. Ita hatene katak, ita-boot sira hatene katak estrutura fiskál iha ita-nia kontestu de Timor ne'e, governu rasik seidauk konsege atu hatuur ida ne'ebé mak prioridade. Maski iha lei grande opsoens ne'ebé mak agora daudaun estabelese ne'e, iha ona, mas ita-boot imajina 200 e tal medidas. Oinsá mak sira bele uza medidas ho 200 e tal, 275. Ida-ne'e barak mak ne'e. Ida-ne'e sasukat ne'e ba barak. Entaun husi ida-ne'ebá, sé mak sira bele ka lae, ita bele kestiona took sira. Sira bele ka lae hatuur estrutura fiskál ne'e ho prioridades por prioridades. Ida-ne'e mak sira tenke koko, sira konkretiza ida-ne'e iha proporsaun husi estrutura fiskál. Tanba se lae, nafatin despeza públika mak domina de'it. Depois dezenvolvimentu ida loloos ne'e la iha. Agora, seluk ha'u atu foka fali ba ita-boot ninia pergunta ida ohin primeiru, kona-ba Fundu de Petrolíferu. Ya, Fundu Petrolíferu atu remata. Dadus oinsá no mós agora buka alternativa. Alternativa oinsá. Agora ita-boot hatene katak reseitas husi Fundu Petrolíferu, ida husi rezerva Bayu-Undan ne'e rasik ita labele ko'alia ona, ne'e remata tanba husi autoridade kompetente mós ko'alia sobre ida-ne'e. No tinan ida-ne'e sei halo desmantelamentu ba ita-nia Bayu-Undan. Entaun rezerva la iha ona, ita agora dependénsia de'it ba cash ne'ebé mak ita iha. Liuhusi investimentu, husi ekuidade no mós bonds ne'ebé ita investe iha rai-liur. Atu dehan katak, ida-ne'ebá mós ita labele kontrola tanba merkadu globál. Mais piór agora funu Ukránia, no mós funu Ukránia ho Rúsia, depois pandemia ne'ebé mak foin liubá, depois iha tan isu de mudansa klimátika, hirak ne'e mós ita labele kontrola ona investimentu sira iha rai-liur. Entaun, ida-ne'e, no mós iha tinan kotuk, ita-boot hatene katak ita lakon 2 bilhões. 2 bilhões iha ita-nia investimentu. No, agora ita hela de'it 17 bilhões. Se bainhira governu kontinua foti 2 ponto e tal bilhões kada tinan, ita-boot rasik divide took. Husi 17 bilhões, divide ba iha 2 ponto e tal ne'e, mais ou menos hela tinan hira mak ita bele hetan finansiamentu husi Fundu Petrolíferu. Se bainhira, wainhira investimentu sériu ba iha setór produtivu, setór alternativu hanesan saida, hanesan setór turizmu komunitária, ka CBT ne'e, Community Based Tourism ne'e. No mós agrikultura, la'ós hela de'it iha produsaun, ba iha produsaun prima ka prodús para han de'it, maibé pelumenus prodús, konserva, depois sira sai fali ba iha produtu seluk. No mós indústria ki'ik, indústria manufatureira, ne'e posibilidade, poténsia ne'ebé mak ita bele investe ba. Agora, iha ka lae seriedade, kreatividade husi governu, kapasidade, ita bele dehan katak ita-nia timoroan matenek iha ona. Maibé oinsá ho kreatividade, no mós oinsá ho seriedade. Willingness. Hakarak ida dehan katak tau interese komún ne'e aas. Agora, tanba saida mak ami dehan hanesan ne'e? Ita-boot hatene katak ohin loron ne'e, ita ninia produsaun iha rai-laran ne'e, koitadu, labele atu troka ona importasaun. Wainhira programa sesta bázika governu implementa, ita-boot bele hatene katak ita ninia produtu rai-laran mós labele kobre iha sesta nia laran. Entaun sé mak atu garante se aban-bainrua Fundu Petrolíferu la iha ona, investimentu mós la sériu, entaun ita atu hanusá? Se kuandu ita-nia agrikultura ne'e, ohin loron ne'e sei agrikultór subsisténsia. Ha'u hanoin katak iha futuru, wainhira ita la sériu ida-ne'e, ita sei tama duni ba iha rai-naruk fiskál ka buat ida fiscal cliff ne'e. Fiscal cliff ne'e, bainhira la iha ona balansu entre despeza no mós rendimentu ne'ebé mak ita hetan. Oke. Tanba ita liga ba, ne'ebé mak ita esplika, ita fahe ne'e kan liga ba oinsá ba dezenvolvimentu atu moris komún ne'ebé mak moris di'ak ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, rai ida-ne'e. Ita haree katak ita hanusá mós situasaun ekonomia Timor ne'e ohin loron la'o mak hanesan ne'e nafatin. Bele iha tinan ba tinan reseita sasai nafatin ho biliaun-biliaun, maibé mudansa globál iha ita-nia rai laran la iha. Ba parte ekonomia, ba ekonomia mós nafatin hakdasak. Hanesan tuir ita-boot sira haree kan data hatudu katak dehan iha sesta bázika ne'e kan produtu lokál ita-nian kan menus. Ita nafatin halo importasaun husi liur mai, maibé ita menus de'it halo ita-nia produtu rai-laran ne'e, para bele aas. Tuir ita-boot bele esplika. Kalau ita liga ba ekonomia, ohin ita ko'alia katak dehan ekonomia sustentabilidade. Ne'e oinsá tanba ida-ne'e. Ya. Hanesan ohin ha'u énfaze fali. Ita hakarak ekonomia ka dezenvolvimentu ba ekonomia sustentável ne'e, ita la'ós haree ba ekonomia ida-ne'ebé, investimentu ne'ebé mak periódika. Investimentu ida-ne'ebé maka haree ba kada tinan 5, tinan 5. Ou investimentu ida-ne'ebé mak ita atu haree dehan, saida, períodu kontratu be konsultóriu ninian de'it, lae. Maibé investimentu ne'ebé mak sériu, analiza katak investimentu ne'e bele kontinua la'o, iha kontinuidade, hanesan ne'e. Agora, ezemplu hanesan, ita-boot, ita bele ko'alia hanesan ohin be produtu rai-laran ne'ebé mak labele eleva. Labele eleva. Labele eleva. Razaun seluk ne'e ne'e, ita bainhira bá ko'alia ho governu, governu sei dehan hanesan ne'e, oh, tanba ita-nia rai produtivu la barak. Mas se kuandu ita haree nasaun sira ne'ebé mak rai produtivu la iha, sira uza, sira sistema modernu sira. Ezemplu hanesan agrikultura, bele uza hidroponik ne'e. Labele kuda ona iha rai, maibé kuda uza bee de'it, ou uza kandungan saida ka, kontaminasaun entre be produtus kímikus saida saida, mak bele ajuda para nia bele eleva nia produsaun ne'e. Agora se ita uza tiha fali razaun ita-nia rai produtivu la iha, be entaun osan ne'e atu gasta de'it hanesan ne'e ka. Ne'e razaun ida fali. Agora ida fali maka ita-boot hatene katak ohin loron, ita ninia setór agrikultura ne'e, ne'e bele sai hanesan setór ne'ebé mak mais importante, tanba ida-ne'e responde duni ba iha ita-nia to'os-na'in sira-ninia ka, la'ós to'os-na'in, maioria husi ita-nia populasaun sira-ninia, sira-ninia, saida? Ema bolu dehan sira-ninia profisionalizmu ne'e, maioria ba ida-ne'ebá. 66% sira moris hanesan ho vida ida be agrikultura subsisténsia. Atu dehan katak sá, atu dehan katak ita iha poténsia iha ne'ebá hela. Mas oinsá mak ita atu estimula nia? Oinsá mak ita atu fasilita sira para bele eleva sira-nia produsaun ne'e? Klaru katak ita tenke uza sistema ida ne'ebé mak bele ajuda. Ezemplu, hanesan sistema ida be agora dala barak sira ko'alia dehan cadeia de valor. Saida, supply chain ne'e. Supply chain ne'e, ezemplu hanesan. Ita-boot haree katak agora ne'e, ita-nia to'os-na'in sira, bainhira sira kuda ne'e, sira kuda, sira rasik mak tenke kesi, sira rasik mak tenke tula iha kareta, sira rasik mak tenke lori to'o iha merkadu, sira tenke hein abandona tan sira-nia to'os, depois to'o sira-nia modo dala ruma la folin, sira tenke kompete ho produtu importadu sira, depois to'o sira-nia modo ne'e dodok, sira fila ho rendimentu uitoan. Mas oinsá governu tenke hanoin ona, atu, ezemplu, sé mak kuda, sé mak kolleita, sé mak distribui, sé mak lori ba to'o merkadu, sé mak atu bele haree enkuadramentu legál sira-ne'e. Ida-ne'e mak governu tenke fasilita. Tanba ne'e mak ami dehan sempre, iha seriedade ka lae, hirak ne'e halo ona ka lae. Loos ka lae. Ida-ne'e mak ami hanoin katak presiza iha seriedade. Seriedade buat simples sira hanesan ne'e. Dala ruma ita dehan katak dehan, ko'alia ne'e fasil, maibé implementa ne'e difisil. Sistema ita mak halo. Ita halo, ajenda polítika mak domina liu fali karik. No mós kreatividade mak la iha karik hanesan. Loos, ha'u liga ba ita-boot sira-nia an de'it. Ita-boot sira-nia peran, ita-boot sira-nia haree ne'e, husi parte peskiza, analiza ba dadus ne'ebé mak iha, ho tan husi fenómenu ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai-laran. Ha'u atu husu ba ita-boot sira. Apakah ita-boot sira-nian haree buat ne'ebé mak akontese hanesan ne'e, ne'ebé mak husi governu la aplika seriedade ba ita-nia povu, ne'ebé mak la tuir sira-nia komitmentu atau sira-nia promesa ne'ebé mak iha ba rai ida-ne'e. Ita-boot sira iha dadus ka lae? No ita-boot sira rasik iha inisiativa ka lae para bá atu hato'o halo hanesan semináriu ida ba finalize ne'e ba komunidade sira, ba ita-nia povu sira para atu bele hatene loloos. Ita-boot sira durante ne'e hala'o ka lae? Ya, ami ko'alia loloos de'it, ami sempre iha enkontru públiku ne'ebé ami realiza. Uluk ami realiza iha Dili tanba ami rekoñese katak ami menus rekursus umanus. Entaun ami balu realiza iha Dili. Maibé iha tinan rua, tinan tolu ikus ne'e, ami halo semináriu públiku ida hanesan ne'e, ami la'ós halo de'it iha Dili. Ami halo mós iha munisípiu sira, postu administrativu sira, ami bá halo iha Baguia, ami bá halo iha Maliana, ami halo iha Aileu, ami halo iha Likisá, ami halo iha Manatuto. Entaun, hirak ne'e hanesan maneira ida atu ami espande ba públiku, atu labele iha de'it sentru mak hatene, maibé pelumenus iha Ba fatin seluk. Ami mós iha rádiu komunidade. Ami halo gravasaun, ami bá, bainhira ami bá, ami halo ezemplu hanesan tópiku interesante ida, ami bá entrevista ita-nia maluk sira, hanesan governante sira balu, i akadémiku sira balu, sosiedade sivíl balu, depois ami publika iha rádiu komunidade. Hanesan maneira ida atu fahe informasaun. Seluk maka ami uza boletin. Ami-nia boletin ne'ebé mak ami publika, ne'e ami halo simples fali. Ami-nia boletin ne'e, ami-nia target ba ema haree, lee-na'in sira-ne'e, ami la'ós haree ona ba ema ne'ebé maka loroloron bele asesu ba iha média. Maibé ami haree liu fali ba hirak ne'ebé mak susar atu asesu ba iha média online sira. Entaun ami uza ida-ne'e. Seluk mak surat populár. Surat populár kuaze hanesan tahan rua de'it, simples loos. Ami halo para bele pelumenus sira hatene informasaun atuál ne'e mak saida. Hanesan ohin ne'e ami fahe mós ho panfletu. Panfletu ne'e ninia konteúdu ne'e saida, nia konteúdu ne'e ho kuaze pergunta sira ne'ebé mak sira bele husu ba partidu polítiku sira. Ne'e maneira ne'ebé mak ami halo. Agora ita-boot husu kona-ba ami iha dadus ka lae? Ami iha dadus. Ami halo peskiza literatura, no mós ami halo peskiza primária. Ami peskiza primária ne'e ezemplu hanesan bainhira ami atu bá halo advokasia iha governu. Ne'e durasaun ne'e, iha tempu durasaun ne'e? Iha dala ruma hanesan iha tinan ida, ami peskiza literária, ne'e ami halo loroloron. Sira literatura review ne'e, ami halo loroloron. Ami haree saida, ami haree dokumentu sira ne'ebé mak publika husi governu. Ezemplu hanesan Ministériu Finansas, relatóriu sira husi Banku Sentrál sira, hanesan kona-ba ita-ninia, oinsá ita-ninia reseitas, investimentu sira iha liur, hanesan ohin ha'u dehan investimentu Fundu Petrolíferu iha liur ne'e, ita bele haree husi relatóriu husi Banku Sentrál nian, i depois ami haree mós relatóriu husi sira Ministériu Finansas nian, kona-ba sira-nia projesaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan hira mai tan. Depois ami haree husi relatóriu ajénsia internasionál sira fó sai. No, ami mós peskiza rasik. Ami peskiza rasik, hanesan peskiza indústria ki'ik. Ne'e ami halo peskiza iha munisípiu ualu, i ho sira small industry sira-ne'e lubuk ida, 30 e tal karik hanesan ne'e. No ami halo peskiza, no ami hetan buat lubuk ida iha ne'ebá, ami hetan potensialidade iha ne'ebá. Terus rezultadu peskiza ne'e ita-boot sira? Sin. Ami-nia rezultadu husi ami peskiza sira, tantu peskiza sekundária, no mós peskiza primária, ami hato'o husi ami-nia submisaun sira, ami-nia paresér sira, ita-boot atu husu ami influénsia governu ne'e to'o iha ne'ebé. Influénsia governu to'o iha ne'ebé. Ami dala ruma ko'alia iha talk show ho governu, ami halo debate públiku, dala ruma ami lori submisaun ba iha Parlamentu Nasionál, no mós Primeiru-Ministru, no mós governu, inklui ministériu relevante sira, hanesan Ministériu Finansas, no mós, ami mós hatama ami-ninia karta ba iha Prezidente da Repúblika, dala ruma ami paresér ba iha Prezidente da Repúblika. Ne'e esforsu ne'ebé mak ami halo. Ne'e iha parte top ninian, iha parte bottom mak ohin hanesan ohin ne'e, ami halo semináriu nasionál, ami halo mós enkontru públiku iha postu administrativu sira. Entaun, dala ida tan ami rekoñese, ami menus ema. Ami peskizadór na'in-ualu de'it. Peskizadór na'in-ualu de'it. Entaun, dala ruma, kuandu maluk sira, públiku kestiona dehan nusá la mai to'o iha postu ida-ne'e, nusá la mai postu ida-ne'e, mas entaun menus nafatin. Entaun, objetivu ida ami-nian liuhusi instrumentu média sira seluk hanesan agora daudaun husi TVE Timor Post nian, TV Timor Post nian konvida ami mai iha ne'e, ne'e meius ida atu fahe informasaun, inklui hanesan ezemplu, hanesan ami fahe ami-nia boletin ne'e, meius ida atu ami bele fahe, espande ami-nia informasaun ne'e, atu la hamutuk ne'e, pelumenus karik, la hamutuk ne'e barbarak, hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ami-nia objetivu. Loos, ita liga ba, tanba ita ko'alia kona-ba ekonomia, dezenvolvimentu ekonomia, ita la sees husi tema sentralizasaun ne'ebé mak ita atu tama ba ASEAN. Ne'e ligadu kedas. Tanba ne'e, interesante tebes ba ita-nia tema ohin loron. Ne'ebé, bele ka ita, ne'ebé mak ho ida ohin ho mehi ne'ebé mak atu tama ba ASEAN, tanba ita foka ba tama tiha ona, loos mehi. Tama tiha ona ba ASEAN, maibé implementasaun iha ita-nia rai-laran ne'e, hanesan ohin ita kompara ona. Bele. Ita. Ohin interesante loos. Ohin ne'e, iha ami-nia oradór ida, mana Luli, husi prezidente CCI-TL, nia esplika kona-ba preparasaun no mós kondisaun atuál ne'ebé mak ita hasoru. Nia rasik asiste katak iha asuntu barak ne'ebé mak ita seidauk preparadu para bele adere ba iha organizasaun internasionál sira hanesan ASEAN. Ita-boot hatene fasil liu simu fali ema nia sasán duké ita fornese. Ezemplu hanesan, ita rasik mós labele lori ita-nia produtu ne'e para ba ema seluk konsumu. Entaun, wainhira ita tama iha ASEAN, perigozu loos tanba sá? Tanba ita sei simu produtu sira-ne'e mai de'it, ita hanesan simu de'it mak barak, ita fornese uitoan de'it. Seluk ita ko'alia kona-ba rekursus ka services ne'e. Ita fasil loos simu estranjeiru mai servisu ita-nia rai. Mas estranjeiru prontu ka lae atu simu ita-nia ema? Ita prepara ona ka lae ita-nia rekursus umanus para atu bele ba kompete iha ne'ebá? No, ema mós, sira kestiona, klaru katak ema sei kestiona ita-nia kualidade. Kualidade. Ema sei kestiona ita-nia kualidade rekursus umanus. Seluk mak hanesan ita-nia produtu ne'e. Ita-nia produtu ne'e kompetitivu ona ka lae? Ita-boot imajina agora depois ita-nia produtu rai-laran labele kompete, tanba sá? Tanba la iha sertifikasaun. Sertifikasaun produtu ne'ebé mak hatete katak ita-nia ne'e standar be saudavel, bla, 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 ne'e seidauk iha ida. Seidauk iha, seidauk iha ida-ne'e. Agora, ida-ne'e oinsá? Se kuandu ida-ne'e seidauk estabelese didi'ak iha ita-nia nasaun. Maibé ita tama tiha, agora ita tama tiha ona ba. Hola parte tiha ona. Hola parte tiha ona. Maibé, oinsá mak ita bele uza oportunidade ne'e ho didi'ak? Keta halo ba hamonu fali tan ita-nia nasaun. Ita labele hakarak de'it hadi'a ita-ninia imajen iha nasaun sira aziátiku, katak ita hola parte iha ASEAN, atu hatudu de'it ba iha globál, katak Timor-Leste hola parte iha ASEAN, mas depois ita internamente ita iha kondisaun ida ne'ebé maka vulneravel loos. Grave. Grave loos, ne'e? Ha'u hanoin katak susar loos ita atu ho orgullu hatete katak ita being a part of ASEAN, hanesan ne'e, ne'e ha'u hanoin. Tanba ita hatene katak ba komunidade baibain, ya. Ita-nia povu baibain ne'e kan. Ita hatene tanba ita hola parte iha komunidade ASEAN ne'e kan, ba sira ne'e buat ida normál. Laiha impaktu, laiha impaktu, impaktu liu ba sira mak hanesan ohin ita konta daudaun hanesan ekonomia báziku, moris loroloron nian. Ne'ebé, husi ita-boot sira-nia parte ne'e, oinsá para atu lori, hanesan, atu implementa buat sira ne'ebé ita-boot sira hatene hanesan ohin ne'e. Faktór-faktór sira ne'ebé mak sai importante ba ita ne'e, bele aplika ba ita-nia komunidade sira. Tanba, hanesan ohin, liuhusi buat ne'ebé ita-boot sira hala'o ona, husi media online, buat barak. Maibé ita-nia komunidade barak la hatene kona-ba impaktu, vantajen ou desvantajen ba husi ita hola parte iha komunidade ASEAN ne'e, kaitan ho ita-nia ekonomia ne'e sira ladún. Loos. Ne'e, dala ruma hanesan ita-nia governante sira mós uza fali ignoránsia ida husi povu nian ne'e, ne'e. Sai fali hanesan oportunidade ida. Ita-boot sira hatene katak ita-ninia be sistema transparénsia Timor mós menus loos. Dala ruma iha website sira mós ita kona asesu ba informasaun sira-ne'e susar, mas dala ruma tanba la hamutuk ne'e ami halo be peskiza daily, kala. Ami sempre update lai informasaun sira-ne'e loroloron. Ne'e ami sempre halo loroloron ba ida-ne'ebá. Tanba ami ta'uk atu lakon informasaun. Tanba governu mós dala barak gosta, sira halo mudansa ba iha sira-ninia website sira-ne'e, buat hirak-ne'e. Ita-boot hatene katak se kuandu ita ko'alia dehan Dili de'it mak informadu natoon ona. Ne'e lae ida tanba maioria husi ita-nia populasaun hela iha área rurál. Kuaze dois terços husi ita-nia populasaun ne'e iha área rurál ne'ebá. Entaun sira informadu ka lae, se kuandu kondisaun ida agora daudaun informasaun ne'ebé maka internet mós ladún di'ak, no sira mós dala ruma la asesu ba televizaun, buat hirak-ne'e, entaun susar ba sira hetan informasaun ne'ebé maka natoon ba sira. Entaun, komik uitoan, wainhira ita foti desizaun ida mesak la ho konsensus entre komunidades. Atu dehan katak sá? Wainhira komunidade seidauk preparada. Komunidade seidauk preparada labele fó sala komunidade. Tanba seidauk iha fasilidade ne'ebé mak natoon atu fó ba iha komunidade sira. Maibé, labele uza ignoránsia ida-ne'e, ne'e sai fali hanesan oportunidade atu haboot de'it imajen iha rai-liur. Maibé, iha rai-laran seidauk. Indikadór saida? Indikadór hanesan ne'e. Ba ami la hamutuk katak, hasees tiha sasukat ida benchmark, tetu ba iha fiskál ita-nian ka ba programa hotu-hotu ne'e, bazeia ba be GDP ka, kresimentu ekonómiku da ita-nian ne'e, sai fali hanesan sasukat. Ita-boot hatene katak GDP ne'e nia la reprezenta setór hotu-hotu, liuliu setór produtivu sira. No mós setór rai-laran ninian, ne'e ladún reprezenta tanba GDP ida ita-nian ne'e ho kalkulasaun aprosimasaun ida, aprosimasaun da gasta ne'e, ka expenditure, ka despezas ne'e. Depois ita la'ós sura husi produsaun ida. Entaun susar ba ita atu dehan katak ita-nia kresimentu ekonómiku ne'e to'o hanesan ne'e. Seluk maka indikadór seluk mak estrutura da ekonomia ne'e. Se estrutura ekonomia baixa nafatin iha kondisaun ne'ebé maka, saida, la iha atensaun, oinsá mak ó bele hi'it ó-nia an ba iha ASEAN, sein iha ekonomia baze ne'e ho preparasaun di'ak. Se ita la hanesan nasaun sira seluk. Nasaun sira seluk, ita-ninia povu, nasaun sira seluk ne'e, ema nia povu ne'e, moris rasik ho kreatividade sira-nian, tanba fasilidade báziku sira-ne'e fasilita. Fasilita. Fasilita tiha ona husi sira-nia governu, estrada rurál di'ak, buat hirak-ne'e di'ak, no mós sira iha balansu entre be, sira estrutura ekonomia. Maibé ita-nian ne'e la iha. Ita-nian ne'e ne'e, sé mak kiak-kiak liu tiha, sé mak riku-riku liu tiha. Ida-ne'e mak kondisaun ne'ebé mak ita iha. Agora, piór liután, ita-nia kondisaun ida ne'ebé mak bele ajuda ita adere ba iha organizasaun internasionál hanesan ASEAN ne'e, la favoravel ho ita. Razaun tanba saida mak ita dehan hanesan ne'e, produtu rai-laran mós labele kompete ho produtu seluk. Services iha rai-laran mós labele kompete ho services iha rai seluk. Oinsá mak ita atu bele orgullu. Entaun, iha ka lae oportunidade atu hadi'a? Iha. Iha wainhira governu hapara ona iha sira-ninia, saida, programa polítika partidária, maibé tau interese komún ne'e aas. No mós uza ema ne'ebé mak iha kapasidade, kriatividade, no mós iha seriedade. Labele tanba dehan votus barak liu mai husi ida-ne'e, entaun tenke fó ba ida ne'ebé maka la'ós ninia kompeténsia ida loloos. Hanesan ne'e. Ya, ita ko'alia liután entaun kona-ba ita-nia produtu ne'ebé mak labele kompete ho nasaun seluk. Ida-ne'e sai kestaun atau problemátiku ba ita. Agora, hanesan ita foin-sa'e hanesan nasaun ida tan ne'ebé mak hasoru tebes problema kona-ba produtu. Ha'u la hatene, to'o agora ne'e nasaun ita-nian ne'e bele aloka halo esportasaun ba produtu rai-laran ne'e saida-saida de'it karik ba. Agora daudaun ita tama iha merkadu internasionál ne'e, saida-saida tuir ita-boot sira la'o hamutuk sira-nia haree atau peskiza. Saida de'it mak ita ekspor ona ba. Ita se la sala ita ekspor ne'e kafé nafatin. Maibé kafé mós tun, iha dentro de 5 anos. Kafé, kamii, ita mós esporta candle nut, kamii, iha produtu lima, ne'ebé mak ita konsege esporta, maibé ho valór ki'ik. Ho valór ki'ik tebes, la boot. Ha'u haluha sita iha ne'e atu mensiona produtu saida-saida, maibé iha produtu lima ne'ebé maka sai hanesan vantajen kompetitivu. Maibé, oinsá ho vantajen kompetitivu rai-laran? Dala ruma, governu hanoin katak ita ninia, saida, forsa atu ekspor ne'e tanba, saida, ita seidauk bele tanba ita ninia produsaun rai-laran ki'ik. Maibé iha problema seluk karik tanba seidauk iha identifikasaun ida loloos kona-ba, saida, vantajen kompetitivu ba iha produtu ida, ka hanesan ohin iha ami-nia semináriu ne'e, iha oradór ida mensiona kona-ba produtu primadona iha kada área. Ezemplu, hanesan Maliana karik nia produtu primadona ne'e hare. Hanesan iha Baucau karik produtu primadona ne'e kamii. Entaun, ita seidauk bele atu identifika competitive advantages ne'e. Para atu halo saida? Para atu bele foka investimentu ne'ebé mak holístiku. Quer dizer que haree husi wainhira nia kuda, distribuisaun, to'o iha konsumu. Inklui, saida, konsumu doméstika, hafoin mak ita hanoin ona esporta. Se wainhira ita dehan katak dehan be, ita iha tiha produsaun tomate, mas ita-nia produsaun tomate, por ezemplu, se ita-nia produsaun tomate, ita dehan tiha produsaun tomate, mas ita nafatin esporta saus tomate. Ita atu dehan ita ninia competitive advantages ne'e iha ka lae? Se bazeia ba teoria ida be, saida, supply chain nian ne'e. Ne'e iha ka lae? Klaru katak la iha, tanba la iha oinsá mak atu estimula nia, oinsá mak atu multiplika nia. Atu ajuda ida-ne'e, kadeia de valór nia sistema presiza atu reforsa. Mas ida-ne'e iha ona ka lae? Ida-ne'e ha'u hanoin katak la iha. Entaun, atu dehan katak sá, presiza identifika. Ita iha Sensus Agrikultura 2019 nian hatudu tiha ona. Klaru katak ita bele hatene ona commodity ida ne'ebé maka, saida, kompetitivu iha área ida. Ida-ne'e konsege ona ka lae haree ona husi parte governu nian. Ita esplika lai uitoan kona-ba kadeia de sistema, ohin temi. Iha parte kompetitivu. Ha'u fó ezemplu hanesan, ha'u fó ezemplu, saida, supply chain, kadeia de valór. Ezemplu hanesan ohin ha'u mensiona, ezemplu hanesan ohin katuas ida, ou inan-feton ida, nia kuda tiha modo, nia tenke lori rasik, kesi rasik ninia modo ne'e, nia tenke lori to'o iha merkadu, nia tenke fa'an fila fali, nia rasik mak tula iha kareta nia fa'an, depois nia husik hela nia to'os, tanba nia mak ida kuda ne'e ka lae, nia tenke husik, nia abandona nia to'os. Nia bá para hela ho loron lima, nia fa'an loron lima, nia modo namlaik, nia modo rua tolu haat de'it mak folin. Entaun, nia hetan de'it rendimentu ki'ik, nia mai fali, nia tenke kuda fila fali. Entaun ne'e, atu dehan katak sá, la iha kadeia de valór ne'ebé mak di'ak. Kadeia de valór ne'e iha wainhira ita konsege identifika sé mak kuda, sé mak kolleita, sé mak distribui, sé mak ajuda fahe ba to'o iha merkadu sira, sé mak bele ajuda promove, promosaun, halo promosaun. Ida-ne'e parte ida. Seluk maka labele hela de'it iha produtu prima. Ezemplu. Wainhira iha tempu derok, derok ne'e ita balde boot ida bele hola ho 1 dolar. Mas se kuandu ita uza sistema ida-ne'e halo didi'ak, balde boot ida husi derok ne'e bele sai fali hanesan jus lemon, ou bele sai fali hanesan be, saida, derok ne'e bele transforma fali ba iha, konserva fali ba iha botir ida ka masa ida, sai fali hanesan be duké tua-siik, di'ak liu derok been. Iha kala konserva, hanoin ida hanesan ne'e, ba iha ita-nia investimentu sira. La iha. Presiza mak fasilidade. Agora ita-boot husu ba ami dehan poténsia iha kala. La hamutuk ami halo peskiza indústria ki'ik ne'e, poténsia lubuk ida. Mas sira-nia kestaun mak ne'e. Oinsá mak ami bele kompete ho produtu importadu. Oinsá mak ami bele distribui ami-nia produtu sira-ne'e ba to'o iha merkadu. Oinsá mak ami-nia produtu sira-ne'e bele kompete ho produtu importadu. Tanba sá, tanba ami la iha label de estandarizasaun ida internasionál nian ne'e. Ou standar ne'ebé maka di'ak para hatete katak ami-nia produtu ne'e saudavel, ami-nia produtu ne'e halal ka tuir be saida, Islamic sira-nian hatete. No mós ami-nia produtu ne'e bele han, bele uza ba tempu to'o períodu ida-ne'e. Ne'e kan seidauk iha, ne'e to'o ohin loron sertifikasaun ne'e rasik seidauk iha. Ita foin bem ke ita-ninia be kafé ne'e le, ita uza Monash Uni ninian mak fó ba ita sertifikasaun ida be ita hatete dehan ita-nia kafé ne'e orgániku. Orgániku. Maibé ita rasik seidauk iha ida-ne'e. Espera katak liuhusi instituisaun foun ne'e bele hamosu ida-ne'e. Seluk maka ita haree hanesan, saida, enkuadramentu legais sira. Enkuadramentu legais sira atu halo promove ita-ninia, saida, produtu lokais sira-ne'e, ema bele han, ema bele konsumu. Iha kala, se kuandu halo ita-nia produtu ne'e mai, ó lakohi atu halo promosaun ba ema atu hola modo iha ha'u-nia fatin, hanesan de'it. Ó atu kria tiha fali hanesan mós kuandu wainhira ó la iha enkuadramentu legál ne'ebé mak atu hatuur katak restaurante sira, ezemplu, restaurante sira, imi-nia foos ne'ebé imi fornese ba iha imi-nia customer sira-ne'e, uza foos rai. Ne'e ezemplu ki'ik husi enkuadramentu legais. Hanesan ne'e, ne'e ezemplu ki'ik. Iha parese ke sira husi parte, saida, ema sira ne'ebé mak matenek ba iha supply chain ne'e komprende liu fali kona-ba ida-ne'e. Iha kala, iha nasaun ne'e, tuir ita-boot sira la'o hamutuk ne'e haree, iha kala governu implementa barreira atau batas ba ema estranjeiru sira ne'ebé mak mai halo iha ita-nia rai. Iha kala ho kompara ho ita-nia produtu lokál rai-laran nian. Dan husi produtu lokál ne'e tenke porsentu hanesan ne'e no produtu internasionál tama mai ne'e, esporta tama, importa tama mai ne'e, hanesan ne'e. Iha kala. Ha'u hanoin katak la iha tanba sá, tanba balansu entre esporta, ita iha défisit boot entre ita-nia importasaun no mós ho ita-nia, saida, esportasaun, inklui mós ita-nia produtu rai-laran ne'e, ne'e défisit boot loos. Défisit boot ne'e, hanesan? Défisit boot ne'e haree husi ita-nia produsaun rai-laran ne'ebé mak labele taka, labele preenxe lakuna boot ida importasaun mai preenxe ba. Ne'e ita hanaran défisit tanba ita labele konsege kobre konsumu rai-laran tanba produtu importadu mak domina. Ida-ne'e ida. Agora, se kuandu ita haree katak produtu importasaun ida-ne'e dominante iha ita-nia rain, klaru katak ita-nia produtu sira seluk sira-ne'e labele kompete. Iha kala enkuadramentu legál? Ha'u hanoin katak la iha. Tanba sá? Tanba durante ne'e, karik úniku liu mak ida iha sesta bázika, hatete katak dehan produtu rai-laran mak tenke barak. Mas hanesan de'it se kuandu produtu rai-laran hola hela iha loja ne'ebé mak hatama sasán husi rai-liur, ne'e la signifika produtu importadu. Ida-ne'e mak realidade ida ita haree ne'e. Tanba ita-boot sira bele asiste, wainhira ita-boot sira bá to'o iha komunidade, haree iha sesta nia laran ne'e, produtu kuaze maioria ne'e importadu de'it. Importadu. Agora, iha kala enkuadramentu legál ne'ebé mak regula? Regula. Atu regula mós oinsá, karik ida-ne'e susar. Tanba, wainhira ita regula tiha ita dehan katak ita-nia hapara ona importasaun. Hamenus ona, saida, volume ba importasaun ninian. Mas ita-nia produsaun rai-laran mós labele kobre ba ita-nia konsumu doméstiku. Ida-ne'e mak ha'u hanoin susar. Entaun, saida mak presiza atu halo, presiza investe iha elevasaun ba iha produsaun rai-laran. Investe boot iha ne'ebá. Ne'e ita tenke hatuur duni. La, loos duni ka, ita la iha enkuadramentu legál para atu sai hanesan sasukat ida ba ida ba importasaun. Razaun tanba sira mak ami dehan hanesan ne'e, tanba ita-boot hatene katak importasaun de'it ita kuaze gasta 500 e tal milhões kada tinan ba de'it iha importasaun. Ne'e importasaun, ne'e? Ya, kada tinan ba importasaun. Atu dehan katak sá, kuandu iha enkuadramentu legais ne'e iha, klaru katak sei regulariza buat ida be, saida, gastus ba importasaun. Maibé la'ós de'it kona importasaun ai-han, ita mós iha importasaun services. Services sira, ne'e mós ita importa. Ne'e atu dehan katak sá, atu dehan katak ne'e Ne'e kondisaun ida ne'ebé mak wainhira ita la tau atensaun aas atu estimula ita-nia produsaun rai-laran, ita mak sei ho dependénsia hanesan ne'e de'it. Piór liután wainhira ita la iha ona fundu petrolíferu, ita la iha ona rezerva osan ne'e cash ne'ebé mak ita investe rai-liur ne'e, ita la iha ona rendimentu sira ne'ebá, ita hela de'it ho osan, sira, balansu restu husi fundu petrolíferu hira oan ne'e, sé mak atu bele garante ita husi atu eleva be produsaun rai-laran wainhira kondisaun sira-ne'e agora governu la haree ona, ho sériu haree ona, para wainhira ita hasoru karik rai-naruk fiskál, ita preparadu tiha ona, ita tuur, oh, di'ak hela tanba konsumu doméstika konsege preenxidu ona husi ita-nia produsaun rai-laran. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Iha intensaun seluk, depois de ita-boot sira hili tema iha ohin semináriu dezenvolvimentu alternativu hafoin de mina. Iha ne'ebá hafoin de mina. Iha intensaun lukrativu balu ka husi kaitan mina nian ka, depois para aplika mai ne'e ka, atau hanesan tanba? Oke. Tanba saida mak hafoin mina? Primeiru atu dehan katak natureza husi mina ne'e, nia por natureza, por naturalmente hatete katak nia rekursu ida ne'ebé mak labele ona atu renova. Rekursu ida ne'ebé mak iha loron ida sei remata. Tanba saida mak hafoin mina? Hafoin mina tanba kampu ida ne'ebé mak hatudu katak la dura ba tempu naruk ne'e, hatudu tiha ona, ne'e mak kampu saida, kitan. Kitan maran iha, nia kitan nia rezerva remata iha, produsaun ba iha nia rezerva ne'e remata iha 2015. Ne'e hafoin mina ida ba kampu kitan. Agora hafoin mina ida ba fali ida tempu ida agora ne'e, mak Bayu-Undan, mak remata tiha ona. I rezerva remata ona, agora hanoin ba faze desmantelamentu ka atu taka, hanesan ne'e. Ne'e razaun ida-ne'e mak ami atu hatete ba públiku katak ita la iha rekursus barak hanesan nasaun Qatar. Ita nasaun ne'ebé mak limitadu ho rekursus naturais. Entaun ita presiza atu estimula nia ba buat seluk, diversifika nia ba iha buat seluk. Ita labele depende ba iha mina. Tanba ne'e mak dezenvolvimentu alternativa hafoin mina, tanba hafoin mina sira akontese barak tiha ona. Liuliu akontese hafoin de kitan, depois agora Bayu-Undan tan. Ita hatene Greater Sunrise to'o agora iha hela inserteza, loos ka lae? Tanba semana hira liubá kan, ANPM rasik halo semináriu ida iha Ministériu Finansas ne'ebá, mas ko'alia kona-ba agora dezenvolvimentu ba Greater Sunrise ita-nian agora. Bayu-Undan. Ne'ebé iha ona posu hira para atu, Oh, bloku. Bloku hira para atu sustentavel ekonomia ita-nia rai-laran ne'e. Sekarang, Ita hahú ona mosu ida be malisan rekursu. Tanba saida mak malisan rekursu? Ita hanesan be malisan rekursu hanesan ne'e. Tanba ita komu rekursu husi Fundu Petrolíferu ninian mai ne'e ita konsidera hanesan grasa ida. Entaun ita uza osan ne'e para buka fali grasa seluk tan. Ita koko atu uza osan hodi buka osan. Maibé ita la koko uza osan investe ba buat ida. Ba buka fonte rendimentu ne'ebé mak tempu naruk. Agora ita uza nafatin osan para buka fali produtu ida ne'ebé, ba investe fali ba iha setór ida ne'ebé maka nafatin ho la durasaun ba tempu naruk. Ne'e mak bloku sira-ne'e. Agora, se bloku sira-ne'e hanesan hela feto ka maus ida Timor Resource halo be, Perfurasaun. Para no fim la iha viavel. Para que ita nafatin ba iha, será ita nafatin fó inserteza? Ka ema bolu dehan esperansa falsu ba iha ita-nia públiku. Para quê? Se kuandu ida-ne'e só para hatudu pamor ba iha públiku, ami bele. Maibé se kuandu inserteza, ita tenke onestu dehan inserteza. Ita tenke fleksivel uitoan iha kondisaun sira hanesan ne'e. Ita labele nafatin, será? Tau mehi fantazia. Esperansa falsu. Agora, tanba ita ko'alia dehan esperansa falsu, ya. Ida, so, bloku ne'ebé mak ohin determina husi ANPM ita ko'alia. Karik ita-boot sira dehan katak ida-ne'e mak hanesan esperansa falsu. Saida tuir ita-boot sira la'o hamutuk ne'e, saida mak pas atu ita-boot sira bele hatete ba ita-nia komunidade sira dehan, ita-nia implementa mak ida-ne'e. Ne'e para sai hanesan dadus ida hatudu ba governu katak dehan, ida-ne'e mak presiza ita aplika. Agora hanesan ne'e. Se wainhira ita promove tiha fali ida be, saida, setór, oke, dehan atu fó duni mina. Ami fó ezemplu hanesan, saida, produsaun, ezemplu hanesan Bayu-Undan remata, governu promove hela buat ida be, Saida, atu uza fali kampu Bayu-Undan ba iha buat seluk ida. Maibé bainhira halo kalkulasaun atu halo ba be, saida, se CCS. CCS. Maibé CCS ne'e rasik bazeia ba kalkulasaun ne'e, nia kuaze injeta de'it ba iha, se kuandu ita atu dehan katak nia bele injeta ba iha Orsamentu Jerál Estadu karik, kuaze tokon 40 de'it. Tokon 40 iha kada tinan. Tokon 40 de'it iha kada tinan, hafoin ita hetan tiha retornu tomak kuaze 7 bilhões. 7 bilhões ne'e la boot ida, ne'e ki'ik loos. Se ita kompara ho saida mak ita hetan husi Bayu-Undan ne'e boot. 22 bilhões. 22 bilhões ita konsege, ita labele jere ho di'ak tiha ona. Mais piór, ita uza tan 7 bilhões. Ne'e ita labele ko'alia tan ho investimentu sériu seluk. Agora, seluk maka, saida maka ita halo ba iha komunidade sira, no mós hato'o ba komunidade sira, saida mak governu presiza atu implementa. Ida-ne'e maka ha'u atu dehan katak, hanesan ohin. Hadi'a kualidade moris ema nian ne'e. Kualidade ema moris ema nian ne'e, iha kontestu Timor ne'e, iha rua de'it. Oinsá ó hadi'a ninia kualidade edukasaun, oinsá ó hadi'a ninia kualidade saúde, oinsá ó hadi'a nia kualidade bee moos no saneamentu, oinsá ó halo nia asesivel ba iha kondisaun servisu sosiais sira. Seluk maka, oinsá ó investe iha setór ne'ebé mak sira rasik mak estimula. Ne'e mak saida, ne'e mak setór agrikultura, ne'ebé mak labele hela de'it iha matéria-prima ka konsumu subsisténsia de'it, maibé transforma nia, multiplika nia ba iha produtu sira seluk. Inklui mak indústria ki'ik, indústria ki'ik hanesan ohin mensiona, produtu manufatureira ninian. Ezemplu, hanesan tomate karik, labele hela de'it tomate, pelumenus nia bele konserva, sai fali hanesan saus tomate, no sai buat seluk ida. Ne'e indústria ki'ik ninian. Seluk mak turizmu komunitáriu. Ita iha poténsias turizmu komunitáriu ne'e lubuk ida. Ita iha turizmu komunitária relijioza, ita iha turizmu komunitária istórika, no mós ita mós iha saida? Turizmu komunitária ida be landscape, bazeia ba ita-nia natureza ne'e. Ida-ne'e bele ajuda ita. Ita labele mehi dehan ita atu investe ba iha mass tourism, ka turizmu boboot hanesan iha Bali. Ne'e ha'u hanoin katak ho investimentu ba iha hotel, five star hotel ninian lae. Ita lalika mehi ba ne'e. Ita bele investe de'it ba iha community based tourism ne'e. Ne'e importante. Seluk maka agora daudaun kona-ba peskas. Ita iha poténsia peskas tanba ita hela iha illa ida ne'ebé mak hale'u ho tasi. Entaun ita bele utiliza ita-nia poténsia ida-ne'e, ne'e, husi ita-nia área azul sira, atu bele investe iha ne'ebá. Atu la'ós husi agrikultura, hortikultura, maibé mós akuakultura, no mós peskas, no mós pekuária, hirak ne'e. Ha'u hanoin iha poténsias barbarak. No labele husu ba la'o hamutuk kona-ba etapa saida, tanba ne'e governu ninia, saida, knaar. Knaar. Se kuandu sira husu fali etapa saida, ka sira husu dehan entaun fó took alternativa ida ne'ebé mak konkretu, entaun di'ak liu haruka sira lalika ukun. Ida-ne'e maka ha'u hanoin importante atu públiku tenke kestiona ba governu. Tanba ita ko'alia ekonomia kan ita mós la'ós ita liga mai rai maran, mós liga mós ba ita-nia produtu ne'ebé mak iha tasi laran. Agora ita haree katak ikus iha fulan 6 ba kotuk ne'e, ita fulan 6 ba kotuk ka fulan 6 mai oin mosu peskas ilegais ne'ebé mak domina tebes iha ita-nia rai. Liuliu ita-nia rikusoin kona-ba ikan. Ne'ebé mak ita menus de kontrolu ba iha ita-nia tasi. Ne'ebé, oinsá atu sustentabilidade ba ita-nia ekonomia rai-laran, atu haforsa ita-nia ekonomia rai-laran, husi buat oan sira-ne'e ita la haree atau la, tanba saida ita-boot bele. Ha'u hanoin katak primeiru mak hanesan ohin ha'u dehan katak definisaun husi prioridades ne'e mak tenke klaru. Labele iha programa barak, depois ho ajénsia, deskulpa, ajénsia implementadór mós barak, ka instituisaun implementadór mós barak, entaun dala ruma ita lakon tiha prioridade ne'e. Ita lakon tiha ida ne'ebé mak ita hanesan oin halai tanba ita programa barak demais. Barak. Entaun presiza atu prioritiza. Ita presiza atu, saida, reestrutura ita-nia programa fiskais ne'e. Ita atu foka ba ida ne'ebé, se diversifikasaun ekonomia karik, ba kanál ida ne'ebé. Ou ba kanál agrikultura, ba kanál peskas ninian, ba kanál pekuária ninian, ba kanál hortikultura, buat hirak ne'e mak ita tenke halo. Agora, saida mak tenke halo, ministériu relevante sira, tanba servisu sira-ne'e interligadu. Ita ko'alia katak hanesan ezemplu, saida, investimentu iha setór peskas ninian karik, peskas ne'e ita tenke fasilita sira ho fasilidades oioin. Enkuadramentus legais sira ne'ebé mak bele haree ba iha illegal fishing sira. No mós haree ba iha oinsá fasilita ró ba iha Iha ne'ebá, ba peskadór sira. Entaun fasilidade de apoiu sira-ne'e mak tenke halo ka. Fila fali, hanesan ohin kadeia de valór ne'e mak tenke implementa ho didi'ak, no mós ho sistemátiku. Ita haree planu anuál ne'ebé mak implementa husi ita-nia polítiku sira. Ida-ne'e hanesan primeiru períodu, segundu períodu, iha tinan 5 nia laran, ladún hatudu ba ne'e, ladún ita haree. Maibé to'o tinan 2 atu ba tinan 5 atu remata, komesa hatudu ona katak dehan sira komesa bokan-bokan ona. Atu implementa ida-ne'e, implementa. Ida tanba fatores barak husi programa ne'ebé mak barak ka, fatores tanba ego individuál ne'ebé mak hakarak la iha interese universál, maibé hakarak interese de'it privadu. Ita-boot sira asiste ka lae, wainhira la iha database management ne'ebé mak di'ak iha kada instituisaun ne'e mós afeta ba iha kontinuidade husi programa sira husi governasaun anteriór. Tanba ne'e mak wainhira iha governasaun ida foun sa'e, sira tenke settle buat hotu-hotu, halo foun fila fali buat hotu-hotu. Sira tenke halot fila fali sira-nia ema sira atu mai monta didi'ak servisu iha fatin ida. Entaun, saida maka akontese, sira tenke programadu fila fali buat sira-ne'e foun. Ne'e frakeza ida ka ego setorál ne'ebé maka eziste iha ita-nia governu. Katak seidauk iha sistema ne'ebé mak metin atu hatuur katak maski governu troka-troka ba mós, estrutura programa iha governasaun ida-ne'e mak ne'ebá. Tenke la'o tuir lala'ok ida-ne'ebá. Maski PDN nu'udar matadalan, maibé pelumenus iha sistema entre governasaun ne'ebé mak database management, inklui mós hanesan polítika sira-ne'e, labele, saida, influensiadu husi sé mak ukun. Maibé tau hanesan ohin ita-boot rasik mensiona kona-ba tau, saida, nasaun ninia intensaun ne'e ida de'it. Ho programa ne'ebé mak ita bele dehan karik, saida, sistemátiku, holístiku, atu nune'e labele, saida, sadere de'it ba iha partidu ida nia tun tiha nia sa'e fali, nia troka buat hotu-hotu, nia monta fali buat hotu-hotu. Ne'e la'ós, saida, la'ós brinkedus ne'ebé mak ita atu monta sobu. Ne'e ita ko'alia ona kona-ba nasaun, no mós povu ninia moris. Terus, ita haree katak ohin loron planu barak, no governu rasik liuhusi ita-nia governu estadu haruka ita-nia joven sira ba servisu rai-liur. La'o hamutuk ne'e haree oinsá husi ita-nia joven sira ne'ebé mak ba, traballadór sira ne'ebé mak haruka rai-liur, tanba ya, aspetu negativu ne'e hatudu katak ekonomia ita-nia ekonomia atau ita-nia reseitas lukrativu iha ita-nia rai mak la iha duni ka, atau ita-nia kampu de traballu mak menus duni ka, atau ita-nia programa mak mate ka, atau hanusá mak. Ezemplu hanesan ne'e, agora ita-nia joven sira kuandu bá iha rai-liur, sira mós bá halo vida to'os-na'in nian hotu iha ne'ebá. Balu ko'a ai-fuan, balu be sira falun hahán, halo indústria buat hirak-ne'e. Iha buat rua. Ida mak ne'e, buat ne'e hanesan, sira, vontade hotu. No mós ita atu dehan katak, se wainhira sira servisu hanesan agrikultór para loron ida 5 dólar, nusá sira la bá servisu tiha rai-liur ne'ebé mak loron ida 25 dólar. Ne'e opsoens. Opsoens ne'ebé mak sira deside ba sira-nia moris. Agora, sé mak sala ba ida-ne'e? Sé mak sala ne'e se wainhira ita fasilita, hanesan ohin katak indústria ne'ebé mak bele kobre empregu barbarak. Ha'u hanoin katak númeru ema ba buka servisu rai-liur mós karik sei la barak. Maibé komu buat hirak-ne'e la fornese ita-nia nasaun, ita-nia, ita la konsege promove servisu ba iha ita-nia setór privadu sira atu fó kampu de traballu, klaru katak sira dalan úniku ba sira maka atu hili mak ba servisu iha rai-liur, ne'ebé mak ho manán osan boot liu. Seluk mak ita-boot bele haree katak ita-nia setór privadu sira mós to'o ohin loron seidauk bele konsege atu loke kampu de traballu ne'e ho másimu, ho masivu. Tanba kondisaun ne'ebé mak seidauk fasilita husi governu. Hanesan ohin sira menus enkuadramentu legais sira ne'ebé mak bele ajuda distribui sira-nia produtu, kompete ho produtu ne'e sira-ne'e. Entaun sira labele atu hire ema barbarak. Sira mós labele atu foti risku ba, klaru katak wainhira ita ko'alia ona kona-ba indústria, small industry enterprises sira-ne'e ne'e, sira presiza atu iha lukru. Se wainhira sira hire ema barbarak, depois sira lukru ki'ikoan de'it, oinsá mak sira bele kobre traballadór sira-ne'e. Tanba ne'e mak dala ruma Ita la'ós fó sala de'it ba ita-nia joven sira, ita-nia joven sira presiza buka moris. Só kuandu ó seidauk iha fasilitasaun ne'ebé mak di'ak ba sira, sira tenke hili dalan alternativa ba sira-nia moris. Sé mak atu garantia ida-ne'e? Entaun karik ida-ne'e presiza duni ita atu haree katak la'ós sala ba joven sira atu hili sira-nia dalan ida ba buka servisu iha liur, tanba sira mós tenke determina sira-nia moris ida iha dignu. Tanba wainhira sira moris iha Timor, sé mak garante sira ba iha kampu de traballu? Ya, ka. Ita bele fó hela netik, tanba ita-nia oras, ita fó netik mensajen ida rua, sei la'o hamutuk nian ba ita-nia komunidade sira atu hatene kona-ba ita-nia tópiku semináriu ohin no mós ita-nia diskusaun ida-ne'e. Para iha parte, agora ita tama ba iha festa eleitorál, kampaña eleitorál, atu bele loke ita-nia image, komunidade sira bele hatene kona-ba. Ha'u karik hakarak fó rekomendasaun ba iha públiku atu ezerse didi'ak ita-boot sira-nia funsaun ho didi'ak, liuliu oinsá mak bele partisipa ativu, rona, no mós sira kestiona governu sira iha sira-nia kampaña eleitorál sira. Tanba hanesan ohin ha'u dehan katak labele ta'uk atu ba akompaña kampaña sira. Tanba iha kampaña ne'e mak oportunidade ba ita-boot sira atu rona informasaun, atu rona programa husi kada partidu ida, sira-nia promesa sira ba ita-boot sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Tanba ne'e la'ós ita ko'alia kona-ba sira-nia moris, ita ko'alia kona-ba públiku nia moris, ema hotu nia moris, povu nia moris. Entaun, ita-boot sira presiza akompaña didi'ak, tau sees tiha pensamentu ida dehan ta'uk orsida ema bele fó lema ida ai-kaikeu, ai-parapa, ka ai-matan dukur ba ita-boot sira. Ba partisipa para bele hatene sira, sira lori programa sira ba iha povu. Atu nune'e, bainhira iha vota karik mós, ita dehan ha'u hili nia, tanba nia iha programa ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e mais detalle, ne'ebé mak bele responde ba ha'u-nia urjénsia, bele responde ba ha'u-nia komunidade ninia nesesidades, no mós bele responde ba ha'u-nia nasaun ninia, sira kontestualiza ba ha'u-nia nasaun ninia kondisaun ida agora. La'ós ba iha, sira, interese partidáriu nian de'it, ka interese ema, grupu balu nian de'it, maibé interese komún, aas liu buat hotu-hotu. Ne'ebé dala ida tan, ezerse ita-boot sira-nia funsaun, labele monu ba lasu polítika nian ne'ebé mak gosta hatún malu de'it, gosta, sira, kestiona malu de'it, maibé haree ba sira-nia programa. Ida-ne'e mak karik ha'u-nia hanoin atu hato'o, no mós semináriu ida ohin ida mak ami realiza ne'e, ne'e hanesan oportunidade ida atu ami espande ami-nia informasaun, atu públiku, wainhira sira bá akompaña karik mós, sira bele kestiona ita-nia kandidatu ukun-na'in sira-ne'e, ho pergunta hirak ne'ebé maka ohin iha semináriu laran ita konsege akumula hamutuk. Ida-ne'e maka ha'u hanoin importante, no dala ida tan ha'u hakarak agradese ba TV Timor Post, ne'ebé mak fó oportunidade ida ne'ebé maka di'ak tebes mai la'o hamutuk, atu bele fahe ami-nia informasaun. Ha'u hanoin mak ne'e, obrigada barak. Husi Timor Post, obrigadu barak ba ita-nia prezensa, ne'ebé mak bele fahe namatenek mai iha Timor Post, no mós ba ita-nia komunidade tomak. Toba ne'e ita-nia hasoru malu. Obrigadu barak. Obrigada barak i loraik di'ak. Obrigada barak, maun. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.